Azul, ansuf yis-wen, wansuf yis-kent ɣer srid akini seg Tizi Wezzu ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen i d-ittawin mkul ass ɣef 9 n yiḍ, neɣ nbeddu tadwilt ɣef 9 n yiḍ, nettawi-d isallen icudden ar terbaɛt n ddabex uḍar la JSK, akken daɣen i d-nettawi isallen ɣef wayen d-iḍerrun dakini di temdint n Tizi Wezzu, ama d ayen yellan les informations de proximité, tasertit, ayen nniḍen, ur nesqerdic-d d wid yebɣan ad d-kkin, ad d-ssiwlen s ttawil n Viber ar 07 72 13 88 88, u ad d-nawi yid-sen akka tignatin anda kul yiwen ad d-yawi, ad d-ifek ṛṛay-is ɣef wayen i d-iḍerrun. Ma tebɣam ad d-tekkim, qqimet-d yid-neɣ melmi d-fukeɣ isallen akini, umbeɛd ad nebdu asqerdec yid-wen tilufa. Akken teẓram, la JSK terza ɣer Fransa, u telɛeb timlilit-ines tiddukla, neɣ amek ara s-nsemmi s teqbaylit, neɣ gala, match gala international, amical, akk d terbaɛt iwumi qqaren Red Star di Paris, donc la banlieue de Paris, anda tella-d temlilit akkin stade Michel Hidalgo, aṭas i tt-id-iḥeḍren, aṭas n Leqbayel i yerzan ar dinna, walan-d leqdicat u mlalen-d d ileɛɛaben, mlalen-d d imḍebbren n la JSK, u diɣen uɣen-d les souvenirs, u mlalen-d wway gar-asen yemferrǧen, d tagnatin lɛali i d-mlalen, donc ass-akini tuɣalin ar tmurt ileɛɛaben akk d wid i ten-irufqen yeddan yid-sen am iddihen ar Fransa. Ass-akini, akka d-tettwalim di ttṣawra-kini i d-refden, i d-ddan i tmesrafegt ɣer dakini, ɣer Lezzayer, akka tettwalim dakini di l'aéroport Charles de Gaulle, ttṣawra i d-ssufeɣ di Facebook srabes taywent neɣ cellule de communication n la JSK. Ihi dakken i ttbinen ttheggin-d iman-nsen akken ad d-ruḥen di l'aéroport Charles de Gaulle di Lpari. U mbeɛd wwḍen-d ar dakken i teffeɣ-d une vidéo belli wwḍen-d ar Lezzayer. U ad bdun ad uɣalen ɣer les entraînements-nsen d uheggi-nsen ar zdat, bac llan wid iḥaren ad d-ssiwlen, amer ṣebren, mazal cwiya. Ur neẓri wi d-issawalen. Allô? S leɛqel ad fakeɣ les informations, tessiwleḍ neɣ qqim en ligne. Voilà. Ah, voilà, qqim en ligne. Voilà. Donc, akka wen-nniɣ, wwḍen-d les joueurs, atan yella wi ɣ-d-issawlen, nniɣ-awen ilaq ad terjum ciṭuḥ, au moins 10 dqayeq bac ad d-fakeɣ lehdur ɣef tfacit ara d-nawi ass-akini, umbeɛd ad tebdum ad d-tessiwlem, u ad d-tinim awal-nwen ɣef akini. Donc, ad d-uɣaleɣ ɣer wawal-iw ɣef la JSK ass-akini i d-tuɣal ɣer dakini, ɣer tmurt. Tura ad theggi i temlilit i d-iteddun, les choses sérieuses commencent, xaṭer tura timlilit i d-iteddun contre Tajnant, c'est à l'extérieur, donc ad truḥ ɣer stade n Tajnant, anda ara telɛeb Tajnant. Ilaq ad d-terbeḥ, ma tebɣa ad tili le podium, xaṭer ma ur terbiḥ ara, ad tuɣal ar deffir avec ce qui s'est passé akkit Lemdeyya, et cetera. C'est pas facile. Donc, ma tebɣam ad d-tawim akk taffa-yakini, tzemrem ad d-tawim fell-as, u ad nehḍer ɣef wayagi. Ma d akini di temdint n Tizi Wezzu, daki temdint n Tizi Wezzu, ass-agi d acu i d-yellan, d les marches, tella yiwet tikli n l'UGTA, iwumi teɣra l'UGTA, aṭas n sections syndicales i d-immobilizin lɣaci, ffɣen-d, rzan-d ar dakini, donc rzan-d i kan di tikli-akini, umbeɛd win i d-nesɛeddi à la fin de l'émission akini, win d-nesɛeddi, imi ɛad kra n ttṣawer, ma nessaweḍ, axaṭer on a kan akka précipité tilufa. Donc tura ma tebɣam ad d-tessiwlem, wala yessawel-d wi d-yessawlen tura, ad t-id-neṭṭef. Allô? Yuba, Yuba, Dda Muḥ, azul fell-ak. Yuba, lɛeslama-k a Yuba, amek i tettiliḍ? Ça va? Ça va, Dda Muḥ, aql-aɣ kan. Ça va très bien. Ouais. À bientôt, ad nruḥ ar tmurt. Ah oui, ad nruḥ, lɛeslama-k. Ansa d-tessawaleḍ a Yuba? Ansa akken i d-tessawaleḍ a Yuba? Tettuɣ nekkini tiswiɛin, tettuɣ. Aql-i nekkini di convention à Paris. Ah, très bien. Lɛeslama-k. Amek twalaḍ lmatch iḍelli, s d iḍelli, waqila, 23? Tḥeḍreḍ lmatch-nni neɣ ur twalaḍ ara? Ah non, j'étais au travail a Dda Muḥ, mais c'est-à-dire après, voilà, sur YouTube. Ouais, ouais. Ah ouais, c'était un bon match. Yelha, igerrez, parce que c'est un projet a Dda Muḥ. Ilaq bnadem, ilaq les supporters, ilaq ad ṣebren. Absolument, oui, oui, d awal lɛali. Oui, oui. Xaṭer déjà di les tribunes, tilawin, irgazen akk ferḥen akk, ils étaient très, très contents. Même j'ai des amis i iruḥen, nnan-ak c'était la joie. Oui, oui, d lɛali, c'est bien. Voilà. Et même smis, Racim Cṭaḥ, c'était am tmurt, am tmurt, illa leqder. Oui, oui, d lɛali. Bon, llan wid d-ikritikin cwiya ccḍeḥ-nni i d-yellan, tulawin, llan wid i d-ikritikin ayakini. Kečč d acu tettwaliḍ deg-s? A Dda Muḥ, semḥ-iyi kan. Critique-agi, il y a un niveau, chacun son niveau. Dagi, asmi ruḥent tfamilin. Ruḥen am tmeɣra, am tmurt, zhun, ceḍḥen, c'est la joie, a Dda Muḥ. D tawacult tameqqrant. Ad ak-yeɛfu Rebbi, y avait des femmes, ferḥent, ceṭḥent, llan yergazen-nsent, llan warraw-nsen, c'est la joie a Dda Muḥ. La danse-agi, c'est mondial. Ma d-yecṭeḥ, il est heureux, acu yellan? A Dda Muḥ, je peux pas lui dire à une dame, ayɣer tceṭḥeḍ? Ça me concerne pas, nekkini, a Dda Muḥ. C'est la joie, c'est la joie. A Dda Muḥ, il y a son mari, il y a ses enfants. Mais d lɛib a Dda Muḥ, lɣaci s igenni, nekkni nettɛassa tameṭṭut, pourquoi il danse? Ça me regarde pas, nekkini. Bien sûr, oui, oui. Chacun, il est libre de... Absolument. Dda Muḥ, ad ixẓer Rebbi cciṭan, a sidi, cwiya nsan, cwiya niveau a ssiɛqa, dinna win iceḍḥen, dinna c'est des grandes dames, sɛant akk arraw-nsent. Absolument. Oui, oui, d awal lɛali. Et voilà, et pourquoi? Imi ceḍḥet dinna. Ayen ur sefren ara les jeunes, ayɣer, non, il y a rien du tout. Oui, ulac fell-as. C'est pour ça, Dda Muḥ, ilaq ad kksen inat-nni, les villages, wigad-agi d-yusan, la majorité d-yusan dagi, wwin-d, c'est-à-dire le système-nni, le coin. Voilà, ad yeffeɣ deg uxxam-is, ad iwali aǧar-is, ma teffeɣ-d flan, flan, mais c'est terminé tout ça. Chacun pour soi, Dieu pour tous, a Dda Muḥ. Tura c'est développé, tura chacun il est, a Dda Muḥ, tura normalement, ilaq ad nwali, ilaq ad nsoutenir, smis, Dda Lmulud, Monsieur Mellal, wid i t-itebɛen, les jeunes-agi, il faut qu'on les soutienne, i ixuṣṣen. C'est ça la force de la JSK, a Dda Muḥ. Oui, oui, d awal lɛali. Oui, c'est vrai. Ixaṭer tura ma nkemmel, ayɣer tilawin i Mellal, ayɣer d-ccanḍ akka, mbeɛd Mellal, il va faiblir, il va faiblir meskin. Déjà tani yettewwet, plus l'entourage, la FIFA, les problèmes, il va jeter l'éponge, a Dda Muḥ. D ṣṣeḥ, ma yeggra-d weḥd-s, ayen yexdem, ad bdun akk ad s-ttadin tiḥerwa tizerwa, akken qqaren akkenni, c'est vrai, il va finir par se décourager. Ouais, ouais. A Dda Muḥ, il va jeter l'éponge, netta daɣen meskin, yesɛa tafamilt, il a des enfants, il a le bien à Alger, il a le bien de l'Allemagne. Ouais, ouais. Am nekkni, am netta. Mais il faut le soutenir. Tixret-aɣ i tesnanin-agi. Llan wid qui demandent un grand joueur. Un grand joueur, Dda Muḥ, il n'existe pas en Algérie. Ad txellṣeḍ un joueur 300 millions. Anwa i k-d-yawin 300 millions? Yernu en plus, ad d-iruḥ. Ilaq ad s-tefkeḍ abiberon, il fait ce qu'il veut. Mais llan akked Ɛibud, tarbaɛt-nni-nsen, c'est des gens cultivés, Dda Muḥ. Ẓran qu'est-ce qui se passe. Ixir mi d-rebban arrac-agi n tmurt-nneɣ, rebban-ten-id, ẓran d acu-ten, ya Dda Muḥ. Ad sen-nefk akka 2 ans, 3 ans, ad twaliḍ uɣalen d timest, uɣalen. Oui, oui. Ncallah, ncallah ad uɣalen ad fizen ar zdat. Ncallah ad Voilà, mais il faut pas, keččini a Dda Muḥ, il faut pas accepter ces gens-là, i d-isawalen 300, 400. Tixret-aneɣ a sidi, il y a un projet, tebɛet projet. Xaṭer Mellal-agi, si ça continue comme ça, je te jure, a Dda Muḥ, il va jeter la JSK, ad sen-tt-id-iḍegger, Dda Lmulud ad iruḥ, ad ruḥen akk l'entourage-nni-ines. Et tu verras, ma kemmlen akkagi. D'ailleurs, a Dda Muḥ, acu kan, semmeḥ-iyi, parce que Dda Muḥ, ma tṛumarkiḍ, il y avait une, il y avait une radio JSK. Oui, oui, oui. Ouais. Eh ben, il était coupé pour ça, a Dda Muḥ. Je te jure, sur la tête de mes parents, ils étaient, Mellal, il a coupé à cause de tout ça. Voilà. Parce qu'il en a marre. Si ça continue comme ça, je te jure, a Dda Muḥ, ayen akka k-d-nniɣ, ma kemmlen akkagi, ma kemmlen titewtawin-agi, je te jure, a Dda Muḥ, il va jeter l'éponge. Il va yeddem les clés-ines, ad s-yini, ha-tt-a JSK, ḍebbret aqerru-nwen. Dda Lmulud ad yetbeɛ Mellal, hein. Ah, il va le suivre, hein. Ad sen-tt-id-iḍegger. Mais daymi tixret-aɣ qessam-agi n tlawin, wagi akka, wagi akka, ilaq ad d-tawiḍ 300 millions. Pourquoi ad d-tawiḍ 300 millions? Ad d-tawiḍ 300 millions, lɛebd ad ixeddem ccikul, ixeddem akken yehwa. Ala a xuya, yella yiwen n Ɛẓazga, yella wagi Buzgan, wagi Mirabeau, un peu partout, ad d-nawi les jeunes. Ad ten-iformi, ad d-ifk Rebbi ttawil, a Dda Muḥ, ǧǧiɣ-ak lehna. Tanemmirt-ik, merci mi d-tsawleḍ. Asma d-aseɣ Tizi Uzzu, je t'invite. Ah ben, avec plaisir, on va se voir, on va discuter, lɛeslama-k. Aya, ǧǧiɣ-ak lehna a Dda Muḥ, à la prochaine. Ça, au plaisir, au plaisir a Yuba. Tanemmirt-ik, merci beaucoup. Donc, Yuba i d-issawlen si Lpari, voilà, mais yewwi-d calmement, il met son point de vue, on le remercie, c'est ce qu'on cherche. Yella wi d-issawlen uqbel, malheureusement, yekkupi lweqt-nni, ma yebɣa ad d-issiwel tura, c'est le moment. Parce que teẓram ur nettɛeṭṭil ara tineggura-yakini, ma yella llan les appels d lɛali, ma ulac ad nɛeddi ar wayen nniḍen, aṭas n leḥwayeǧ, nekki deg yiḍ akka tura ad xedmeɣ, ama tiswiɛin arma d minuit, parce que je dois travailler sur la mise à jour du site toutizi.com. Le site toutizi.com, c'est un site d'information, anda i d-ttawiɣ les informations, takini Amal. Allô? Allô? Allô, azul. Lɛeslama, Amal, amek i tettiliḍ? Amal si Lyon, comment vas-tu? Amek i tettiliḍ? Ça va, wallah, ça va, lḥemdullah. Kenwi akk, amek i tettilim? Labas? Ça va, lḥemdullah, aql-aɣ cwiya, cwiya. Voilà, atan la JSK est de retour ar dakini. Wanda ass-agi? Normalement, qqlen-d ass-akini, rekben di ṭṭyara, normalement, wwḍen-d ar Alger, ar Tizi Uzzu, ẓriɣ arma d nessen i Lezzayer. Umbeɛd ad d-alin ar Tizi Uzzu, neɣ, voilà, normalement wwḍen-d ass-akini, qqlen-d, toute l'équipe teqqel-d ar dakini, ar Lezzayer. D'ailleurs, ad d-sekneɣ les photos, l'équipe, imi d-ǧǧan, imi ǧǧan aynat, imi d-ffɣen dinna i l'hôtel, kan, donc, dakini la photo-yakini ma tettwaliḍ en direct, il y a la photo anda d-mlalen akkit dinna, uqbel ad ffɣen i l'hôtel. Umbeɛd, la photo-yakini nniḍen, bon, ddan di lbus, wwḍen-d ar l'aéroport, dakini, la photo-yakini montre les joueurs, ttraǧun ad, ils vont, ad kecmen bac ad ddun i ṭṭyara, ad d-uɣalen i l'aéroport Charles de Gaulle di Paris. Voilà. Ah, yelha, yelha. Voilà. Le match-nni, on peut dire, c'est comme un stage, tu vois? Oui, oui. C'est comme un stage, quand même, forcément, ils ont appris quelque chose. Ruḥen ara kan akka dans le vide, quoi. Oui, oui. Ils vont, voilà. Après, oui, win i d-iheḍren tura akken ihḍer-ak-d ɣef winna, win n'est pas contre. Mais on n'est pas contre tilawin, neɣ iceḍḥen, neɣ, mais on a dit, c'est pas le moment, c'est par rapport à l'état n tmurt. Par rapport à lḥala n tmurt, C'est ça la fête. Voilà. Oui, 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 absolument. C'est-à-dire, l'heure n'est pas vraiment à la fête, parce que mulac diɣen netta ara s-id-jebden Crif Mellal, bac ad s-décourager, neɣ ad uxman, neẓra. De toute façon, la page qui a lancé la salve akini, yeɛni, i d-ixedmen la critique akini, c'est des gens, yeɛni, ḥemmlen la JSK, yeɛni, je peux en témoigner parce que ttwaliɣ s la page n Facebook, qqaren-as Wlad Ɛin Nneɛǧa, d Leqbayel, Wlad Ɛin Nneɛǧa, fidèle à la JSK. C'est une page très animée, tettabaɛ akkit d ayen iḍerrun la JSK. Balak nnan-t-id parce que nutni, ils sont dans un environnement dinna, Ɛin Nneɛǧa, Alger. Donc, c'est par rapport à ça i d-xedmen, nnan-ak, umbeɛd kksen-tt, ɛla kulli ḥal, kksen, umbeɛd il y a eu un flot akkit de réaction akkit, kksen le texte-nni i d-xedmen. Voilà, c'est tout. Donc, non, c'est sûr, c'est par rapport à la, tura liḥala n tmurt, ur bɣin ara tma sya ad tmeccawen, sya ad zhun, c'est pas ça. C'est pas, à part ça, la fête, tili ccḍeḥ, tili la musique, c'est normal, hein. C'est-à-dire, d'une part, les Algériens ttmanifestin pour des droits, et cetera. Wiyiḍ, kinin, wiyiḍ, ccɣel n ccḍeḥ. Tfehmeḍ amek? Voilà, kinin ka ttruẓu aqerru-k, kinin telhiḍ la tceṭṭḥeḍ. Après tout, voilà, c'est... Il y a risque, bien sûr, il y a risque d'être mal exploité contre la JSK, voilà. Ouais, ouais, tout à fait, ouais. Mais bon, combat, nekkni i yezwaren ɣas, mačči d nitni i ɣ-yesḥefḍen, de toute façon, hein. Absolument. Voilà, on était les premiers sur le terrain, on n'a pas besoin de leçons. Absolument. Eh oui. Voilà, eh ben écoute, ad ten-inṣer Rebbi, ncallah, ad ten-yawi Rebbi d ubrid, ad ten-inṣer Rebbi, ad ten-yawi, ncallah, ad awḍen, ncallah, ncallah, s wayen ilhan, s tsusmi, s leɛqel, xaṭer win ileḥḥun s leɛqel, yettaweḍ toujours sani yebɣa. Ncallah, ncallah, Amal. Ad yefk Rebbi lehna d ṣṣeḥḥa i tmurt, yakk i nekkni yakk, ncallah. Ur iḥeččin a Dda Muḥend, ad k-yesseɣzef Rebbi, ncallah, d aɛmer. Ṣaḥa, tanemmirt-im, merci beaucoup. Aya, lehna, et puis à la prochaine fois, ncallah. Ncallah, ncallah, Amal. Slama. Tanemmirt-im, voilà, merci Amal, elle est fidèle à la JSK et à notre émission, on la remercie. Tessawal-aɣ-id daymen i Lyon. Voilà, tanemmirt-im a Amal. Voilà. Donc, dɣa imi d-nehder ɣef les bienfaits, la mission akini, d acu les points positifs, peut-être, la JSK, dɣa imi d-tettwalim l'image akini, anda i d-yettbin Crif Mellal akked yiwen imḍebber aqdim, umi qqaren Jérôme Champagne, c'est un ancien, d imḍebber aqdim n la FIFA. Imḍebber aqdim n la FIFA, akka t-id-tettwalim dakini, d Crif Mellal, yemlal-d yid-s, donc, ad hedren tura Jérôme Champagne, qui yesɛa une société qui s'occupe des événements et tout ce qui a trait au football, akkit. Donc, c'est, la JSK va bénéficier vraisemblablement des services-ines. Bac akkenni ad teddu ar zdat la JSK, c'est de bonnes relations. Donc, c'est des conseils, c'est des conseils juridiques, des conseils administratifs, comment réagir, comment défendre ses droits, comment obtenir ses droits. Bla ccek, d ayakini akkit, ɛla ḥsab akken i t-id-nefhem. Donc, voilà, donc, mlalen-d, yemlal Crif Mellal akked Jérôme Champagne akini, u hedren amek ar zdat ad sqerdcen tilufa n waygar-asen. Voilà, donc, ẓriɣ ara ma yella wara d-issiwlen, aql-aɣ 29. Ḥaqiqa, le sujet, les sujets nniḍen, nniɣ-awen-id, tella-d la marche ass-akini, les syndicalistes n l'UGTA, d akini di temdint n Tizi Uzzu, u aṭas i d-yekkan deg-s, ṭṭalaben le départ du système, u ṭṭalaben diɣenni akken ad iruḥ umaray amatu neɣ le secrétaire général n l'UGTA, Sidi Saɛid, imi t-ḥesben ula d netta d gar iqerray n le système yessawḍen tamurt, aql-aɣ neḥṣel ussan-agi dɣa ar zdat, ad d-ifk Rebbi leṣlaḥ u xlaṣ, xaṭer tilufa, yezmer lḥal teḥṣel tmurt, amek ara neffeɣ, amek ara d-alin imḍebbren ijdiden, amek, akkit, ḥwaǧ akini, akkit, ncallah ad d-ifk Rebbi leṣlaḥ u xlaṣ. Donc, tzemrem ad tessiwlem ar 07 72 13 88 88. En attendant, ad wen-d-nesɛeddi ciṭuḥ n lmusiqa, ma tebɣam, akked les images akini n la JSK. Voilà. Azul, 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 azul. Azul. Azul, azul fell-ak. Azul d Yusef waqila, yak? D Yusef, lɛeslama-k a Yusef. Allah yesselmek. Amek i tettiliḍ, ça va? Ça va, ça va, lḥemdullah, s fell-awen dinna. Aql-aɣ ça va, lḥemdullah. Yebda uzɣal. Amar deg-nwen, deg usemmiḍ. La, yebda uzɣal, honnêtement. Wallah, amar deg-nwen, la vérité, mais nekkni dagi mazal. Ah oui, hein? Akka, tikwal yesqarr-aɣ ciṭuḥ akka yiṭij, ad ibeggen iman-is, mais en fait, wagi qqaren-as medden le faux soleil, c'est-à-dire iṭij akka mi semmeḍ, ah oui, yeḥmi. D akellex kan. Wa, d akellex. Asmendgen, asmendgen isufa bac ad yeḥmu. Wa, yeɛni, s kan yeɛni. Les rayons de soleil. Kunwi d les rayons de soleil. Bon, les rayons de soleil, mais bon, les rayons-là, mi yeqqal ḥamu ur d-tewwiḍ ara. Eh ben, maɛlic, ncallah ad d-truḥem neɣ ad d-tuɣalem ar daki ar tmurt, ad tqeɛɛed. Ncallah, parce que tura nehḍer ciṭuḥ ɣef le football, tout ce qui se passe, ayen akka yeḍran akk ussan-agi iɛeddan, ad nuɣal ciṭuḥ ar deffir ɣef le match-nni n l'OM-Médéa. Oui, oui. En fait, quand, c'est-à-dire, la polémique i yeḍran akk, les penaltys et tout ça, en fait, ça nous étonne pas parce que, en fait, le football, il est gangréné comme les autres secteurs. C'est-à-dire, du moment que les autres, c'est-à-dire, seg uqerru d asawen, ulac, il y a aucune chose di tmurt i ileḥḥun normal. Tout est gangréné. Anɛam? D ṣṣeḥ, d awal lɛali. Tout est gangréné. C'est-à-dire, une fois que, bac ad tqeɛɛed tmurt, yeɛni, xas yuɣal d un système neɣ acu, ilaq ad qeɛɛden akk, ad qeɛɛed kullec, en même temps, ilaq ad tili les dénonciations, ɣef les malversations, ɣef win, ilaq ad yili lɣaci, par exemple, ugad yellan honnête, il faut qu'il dénonce les gens, i ixeddmen, i mazal xeddmen di texnanasin-agi akk. Absolument, d awal lɛali. Xaṭer nekkni le problème, yusa-d sufella, muqel, puisque les ministères, là, déjà, le président, aselway ur nesɛi ara, nekkni de toute façon, nesteɛref ara yes deg wasmi d-yusa, il n'est pas notre président parce qu'il est illégitime. Nesteɛref ara yes. Là, le président de la République, pour nous, c'est-à-dire, nesɛa quand même akken le président yella ara si zik. Hḍeṛ-d nekkni la région-nneɣ, la région-nneɣ, tamurt n Leqbayel, ẓer amek. Ma nuɣal-d, ma twalaḍ le ministre, ad yettwali certaines choses. C'est lui le ministre de la Jeunesse et des Sports. Yella, comment ça s'appelle, ma iwali, netta yeṭṭfen le domaine sportif di tmurt. Donc, ma iwali, il y a des choses qui ne va pas dans le sport di tmurt. Normalement, il va mettre à l'ordre, soit le président de la fédération, ad iwali, ayen akka txeddmem diri-t. Et puis, netta déjà yeṣfa ara, netta yeṣfa ara, amek tebɣiḍ ad iṣeggem le domaine-nni, neɣ ad iṣeggem lɛibad-nni yellan seddaw-as. C'est-à-dire, c'est pour ça que ǧǧan tamurt, ǧǧan kullec, il est pourri, vraiment, à un certain point que... Mbeɛd truḥ, tout le monde est complice de la situation. Umbeɛd yiwen ma zeddig, yiwen ma zeddig, akken yebɣu yexdem, akken yebɣu yexdem, Il va être sali ula d netta, ula d netta t-smesxen. D'une manière ou d'une autre. Eh, tura ma nuɣal-d ar Crif, da, semḥ-iyi. Ma nuɣal-d ar Crif Mellal, Crif Mellal, c'est quelqu'un qui veut travailler. Iqqar nekk yiwen ufus iqqar weḥd-s, meskin netta. Regarde, netta, parmi les 16, neɣ kter, puisque la Ligue 2 aussi tettekka. C'est-à-dire weḥd-s meskin, yebɣa ad iṣeggem la situation, ad yerr lḥaǧa, l'ordre, mais atan le problème, c'est que yiwen, netta weḥd-s, mya ɛewjen. C'est-à-dire, bac ad tṣeggmeḍ secteur-nni, ur tezmireḍ ara, parce que wigad yakk, ils sont complices du système i ikecmen, amek ad d-iniɣ, ils sont corrompus yakk, netta meskin weḥd-s iɛeggeḍ neɣ qqim, ulac wi k-d-isellen. Xaṭer ad tḍelmeḍ weḥd-k, ad k-d-zzin akk, ad k-d-mjajin, c'est-à-dire, t'entourer, ḥaca xesra, xesra, netta bon. C'est-à-dire, à la fin, il essaye de construire, il essaye de construire, yebɣa ad ixdem, mais lɛebd ma yaf-it yerka, ḥaǧa-nni le domaine ma yaf-it yerka, yerka, bac ad tekkseḍ rrkun-nni yerka akken, ilaq lweqt. Voilà. Mais yelha acu ixeddem, par exemple, il dénonce meskin, il essaye de travailler, il essaye de s nniya, zeddigen et tout ça, bac akken ad ixdem. Inchallah, il va réussir parce que lḥaǧa-nni nesɛa, c'est-à-dire l'équipe la JSK, la tmecṭaḥ akk, mais la JSK, c'est-à-dire d nnif-nneɣ, d nnif n Leqbayel. Donc, pour nous, c'est quelque chose qui est très, très cher, yeɛni, f tmurt n Leqbayel, la JSK. Inchallah que, voilà, ce combat-agi, c'est que Mouloud Aboud, ils sont en train de mener vraiment un combat acharné contre le pouvoir et contre, c'est-à-dire contre la fédération et tout ça. Inchallah qu'ils vont réussir. Nekkni les supporters, nekkni, yeɛni, ḥemmlen JSK, on est derrière et on va les pousser, mais on va les essayer d'être, akken mu nezmer, soit ad nbedd tama-nsen, quoi. Voilà. Absolument, absolument. Eh ben, tanemmirt-ik, d awal igerrzen i d-tewwiḍ, Yusef. Merci. Tanemmirt a Dda Muḥend Saɛid, inchallah, lḥaǧa, ɣef lḥaǧa n tsertit, yeɛni, wagi nehḍer ciṭuḥ ɣef waddal. Mais lḥaǧa n tsertit, inchallah, ad sen-iniɣ i yimdanen akk, Izzayriyen merra, c'est-à-dire, des fois, nsell akka ciṭuḥ, Leqbayel, Aɛraben, wihin, nekkni ad sen-nini, nekkni d Izzayriyen akk. De toute façon, on n'a pas le choix. Azzayri d Azzayri. Après, une fois que newweḍ ayen akk, mbeɛd, akken i s-yeqqar Meɛtub, kul yiwen akken i s-yehwa ad yenṭeq, ad yili kan d Azzayri. Absolument. D awal lɛali. Du moment qu'on est tous algériens, après, bon, après, kien l'amaziɣit-inu, ulac wa yettekksen, wayeḍ yebɣa ad iɣer taɛrabt-ines, ulac wa yettekksen, ad nili akk d xawa xawa akken neqqar. Ad nawi tamurt-nneɣ, xaṭer dagi, ilaq ad nerr rrehb i ciṭṭaḥ i tmurt. Daɣen akken s-nenna, ad tinin nesɛa d ayla-nneɣ, s tebɣam ad nruḥ, nekkni d tamurt-nneɣ, on n'a pas un pays de rechange, acu nebɣa, c'est que l'Algérie, c'est des potentiels, c'est-à-dire humain, et la jeunesse, llan wigad iɣran, nesɛa des cadres, la matière grise et tout ça, llan lɛibad di berra, llan les investisseurs, llan les hommes d'affaires, c'est-à-dire tamurt, tamurt, nezmer ad d-nini dans peu de temps, nezmer ad d-nini, c'est-à-dire, on peut pas dans peu de temps, c'est-à-dire, ad nuɣal, c'est un pays développé neɣ acu. Au moins, ad netteffeɣ ciṭṭaḥ, ciṭṭaḥ si lɣelqa-agi deg nella, xaṭer wigad-agi ṣubben-aɣ mliḥ d akessar. D ṣṣeḥ. D awal lɛali. Donc, nettmenni afus deg ufus, wa d-ifk Rebbi lɛibad iṣelḥen, ncallah, ad ten-nɛawen, et puis, nutni daɣen, ils vont être honnêtes, xedmen avec honnêteté, bac akken ad kksen i tmurt la gangrène-agi, yeɛni, dans tous les secteurs et dans tous les domaines. Absolument. Voilà, Dda Muḥend. Tanemmirt-ik, merci beaucoup, Youssef. Tanemmirt-nwen, wa s-yini, Izzayriyen afus deg ufus, Inchallah. Et puis, inchallah, qui va doucement arrive sûrement, akken qqaren. Inchallah. Tanemmirt-ik a Yusef, merci beaucoup. Imi d-tessawleḍ, au plaisir. Ruḥ d wayeḍ. Ar as-nniḍen, inchallah. Inchallah, inchallah. Aya, bqa ɛla xir. Donc, Yusef i d-yewwin awal, yessawel-d, yewwi-d awal ɣef tsertit, yewwi-d ɣef la JSK, s tin leɛqel, ça fait plaisir d'entendre les avis de tout le monde. D acu, dans un cadre sans insulte, sans rien, c'est des idées, c'est des vœux, c'est des espoirs. Inchallah, ad tkemmel akkagi tmurt-nneɣ, ad tuɣal s unat, avec le débat, avec le, le bon sens. Cwiya, cwiya, ad tuɣal ar ubrid-is, ad tqeɛɛed. Voilà, wagi nettmenni. Donc, tzemrem ad d-tessiwlem, ma tebɣam ad d-tessiwlem, Aql-aɣ dakini yid-wen, siwlet-d ar 07 72 13 88 88, ma tebɣam ad d-tawim ɣef la JSK akk cwiya diɣen ula d tasertit, ma tebɣam ad d-tawim fell-as, d acu tettwalim akk i le mouvement akini i d-yellan dakini di tmurt, tzemrem ad d-tawim fell-as, ad d-tawim votre point de vue, y a pas de problème, avec plaisir, ad as-id-nsel, hada la caméra yakini, ad s-id-nsel, d acu kan, dans un langage respectueux, d'un niveau ilaqen u xlaṣ. On peut être contre des choses, contre des gens, mais ad t-id-nini s tin n ttrebga, parce que nekkni, surtout Leqbayel, nḥemmel ad nwezzen lehdur-nneɣ, ur ilaq ara ad nettserriḥ kan, ur neẓri ara la génération-agi d-ikkren tura, llan kra ttɣawalen, netta imezwura ttwezzanen awal, uqbel ad d-yini awal yiwen, ad t-idewwer aṭas deg uqemmuc-is uqbel ad t-id-yini, ɛla xaṭer ma yeblisi yiwen am ticki, mbeɛd ur yettḥussu ara iman-is bien. Donc, d waki kan i bɣiɣ ad t-id-awiɣ. Tura ma tebɣam ad d-tessiwlem, mreḥba, nettkemmil, ad nkemmel yid-wen akka ciṭuḥ. Ticki ad d-tessiwlem, akka tettwalim dakini Lunis Ayt Mengellat i d-yekkan i tikli-nni i d-yellan ass n 22 meɣres akini, daki di temdint n Tizi Uzzu. Aṭas i d-yekkan i tikli-nni, akka tettwalim ttṣawar akini, anda akini, wikini, yiwet terbaɛt akini, ttɛeggiḍen, qqaren: "Dégage système, dégage système." Nekk lliɣ zdat-sen, am xelɛeɣ ciṭuḥ. Ur ẓriɣ ara. J'ai confondu gar la caméra d nekkini, est-ce que la caméra i d-heddren neɣ d nekk akk i d-heddren? Nekkini ur ttikiɣ i le système, ur ttikiɣ, ur ttbikkiɣ akken qqaren akken. Donc, voilà, waqila tfukem, ur tebɣam ara ad d-tessiwlem, neɣ llan wid d-ikecmen tura kan. Ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aken ttwaliɣ 11 visionnage en cours. Drus, drus, amer lebɣi ad texdum kter n waya. Llan wid iruḥen, atan ruḥen tlata. Donc, waqila ad tt-nekfu kan, ad tt-nekfu s wawal n Ayt Mengellat, neɣ yiwen usefru n listixbar i d-yewwi, yenna: "A gma", ḥemmleɣ taɣect-nni, ssneɣ, yenna-yas: "Init-as i gma ur neẓri, mačči s tmuɣli ara tcebbleḍ lebḥer yersen." Ttuɣ amek akken i s-qqaren daɣen, yenna-yas: "Jbed-d rrɛud deg yigenni, lehwa d ubruri, ageffur d ideflawen, waqila akkagi, teqqimeḍ-d mebɛid s tmuɣli, ad twaliḍ ass-nni anwi d lembabuṛ ara iɣerqen." Voilà, d yiwet taɣect yesɛan lmeɛna aṭas n Ayt Mengellat f le combat n bnadem, amek i t-id-yewwi Ayt Mengellat, init-as i gma ur neẓri, mačči s tmuɣli ara tcebbleḍ lebḥer yersen. Voilà, tenniḍ ad tcebbleḍ lebḥer yersen iqeɛden, s tmuɣli ad tettxezzireḍ, ad s-tiniḍ lebḥer ad t-tḥerkeḍ, tzemreḍ ad t-tḥerkeḍ s. Voilà. D waki i s ara nfak, ad s-nini tanemmirt i Lewnis Ayt Mengellat, nḥemmel ad d-nawi ayen i ɣ-d-yenna. Nettwali mebɛid, d'ailleurs yeqqar-ak, mačči d allen kan, awal i wid i t-yesɛan. Mačči d allen kan, awal i wid i t-yesɛan. Meɛna-s nesɛa akk allen. Meɛni nettwali, est-ce que nettwali akk tilufa? Wid yettwalin, akked wid yesɛan allen, sɛan akk imdanen allen. Mais wid yettwalin tilufa, il y a une grande différence. Donc, ad s-nini tanemmirt, nettsellim fell-as, ɣef Lewnis Ayt Mengellat. Akka ttwaliɣ waqila dayen, newweḍ-d ar taggara n tedwilt, ad ken-ǧǧeɣ di lxir d lehna, ad ken-d-mlileɣ azekka, ma yella kra n umaynut, ad t-id-nawi, Ken-ǧǧeɣ di lehna, ken-id-mlileɣ azekka ma yebɣa Rebbi, ar tufat.